Ni umwigeme avuka ku musozi Kinyami, komune Nyabiraba, province Bujumbura. Akaba ari umunyeshure w'imyaka 21, yiga mu mwaka wa nyuma urangiza amashure yisumbuye. Izina ryiwe ni Chantal Ndayisenga, agira kabiri mu muryango. Mbega Chantal vyaciye mu nzira iyihe ngo tumumenye? Icyo nzakora nzaza muri bendera kubw'icyo Mwami wankoreye, kuko utari umuntu maze ngo witiranye ico wakenye ku buzima bwanje. Je nari ngiye kuvoma, ngenda ndaririmba nyene, hama nca mbona abantu baciye ngaha, ariko sinitayeho kugira nagumye ngenda iyo nariko nja, kuko nari ngiye kuvoma ndirimba nyene. Baciye bampamagara, baca bambwira ngo ninda baririmbire, bivanye nuko bari babonye ndiko ndirimba. Nca ndaririmba, baca bafata audio yakarya, niko guca ngira bakarungika. Yari Nadine, ntituzinanye neza, ariko ndazi ko yitwa uko. Rero baciye bakarungika, ngira niko guca kashika mu burere butandukanye. Amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga, amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga. Iyaba noronse amajambo akwiye nkagira n'ijwi. Umuntu yokwibaza niba guteza imbere impano, na cane cane izo kuririmba, vyoba bihagije. Nimba bitari uko, ku bwa Chantal n'umuryango wiwe, hokorwa iki kugwaruka nka Chantal bafise impano zobateza imbere? Bikwiriye ndagushimira. Je nosaba ubufasha bw'uko tworonka abantu badufata mu mugongo, bakadushigikira kugira ngo impano zacu zimere nk'izija habona, zigaragare, kuko zirahari, ndabizi, nubwo tutarakora ngo dutere imbere cyane nk'abandi usanga barateye imbere. Natwe ndazi zirahari, muga ndizera neza ko zokura mu gihe turonse abadushigikira. Je ndibaza mu musegura, hama mukamufata mu mugongo kugira yisununure, aririmbe bishike hejuru. Yakoreye ngaho ku bisanzwe, yego, turafashanya udukorwa two ngaha nyene. Avuye ku ishuri, yego, akavoma amazi, kuko agaca akora n'utundi dukorwa nyene co kimwe n'abandi bana nyene bo ngaha nyene. Hariho imyanya, kuko bisanzwe kuri église, kuko turi abakozi b'Imana natwe, hari imyanya bateguye kuja kurepeta kuva ku wa gatatu mu masaha 9 baragenda, no ku wa gatanu saa 9 nyene, no ku wa gatandatu. Iyo myanya twarayirekuye, baragenda kabisa. Yego, tubonye umukobwa wacu ariko atera imbere, natwe duca tubona tuvyakira neza, kugira ngo hirya y'ejo nimba Imana ico yokora kugira ngo natwe hirya y'ejo tumere nk'abandi mu yandi majambo. Noronse amajambo akwiye nkagira n'ijwi. Nk'iry'abamarayika ngo nshobore kuguha ishimwe ryanje nk'uko.